Hello Mising régam, kumrígsudung Mising ko North East channel tokong. Silo Porak Pathoi bí ako nolukkolopé notun video ko léngkanyéku. Silo ngok video dok project é silo ngoluk dolung arang so konéng ako. Bík aminé Borkhani Pathoi émtak, bí aipé nrityo protijogita lokke dhori bibhinno dhoronor bí aipé pardorsita la koné dé sojo pajola bibhinno dhoronor bí puroskar sin palétung. Édémpila bíkké etai problem dak, bíkké hoise bikolonga dak émpayé, bíkké dumu dé kamang. Édémpila aipé régamé koné dé aipé médírdak aru ngasod pénam pidak aru bíkké poriyal, ukum mane abu sin aipé médírdak. Édémpila koné dé bohut khetrote porinam lokke dhori apupé agbahidak kintu koné dokké dumud kamang. Édémpila régamé ngok channel or jugedi nolum kumdana lupadung. Jodihe édé koné dokkem jodi dumud ko kanan bebostha ko jodi im dumílo ngok comment box do jonai bilangkuka. Aru supak koné dé 16 October 2020 tarik longodo songka aru nrityo protijogita mika. To protijogita longodo bí prothom puroskar pato aru édémpil prothom puroskar panam oko gan dém songgela bí, oko dém songgela bí patoji supak nolum ngo léngkanyé aru katil dulangka supak aru bík ainam bobisot ainam légam sin nolum ngok channel jugedi lupadung, kumník bilang aru comment box do jonai bilangkuk enekua bebostha ase émna. Édémo luponggela supak ngo bí molok oko gan dém songgela bí puroskar dém patoji léngkanyé aru supak video sém arombo laboi. Dobong aru séko séko ngok video sém jodi notun bí kadémílo, like bilang, appíngé kadap share bilang, subscribe, please, please, aru ké bell icon dém dobai bilangka. Sir réngama video sé, dobong.